Sabâb ketika empèyan amosowan bân kancana bân tarètanna lebbi dâri tello arè, nèka talèna sètan kowat. Karna targetta sètan ghu terakhir napa? Adawah, permusuhan. Mon pon mosowan, ibâdâna kaulâ bân panjhennengngan ta' ètarèma. Mangkana èdhâbuwâghi dâlem hadis, è nalèkana malaèkat nèka ngalaporraghi amal dâ' ka Ghustè Allah, "Ya Allah, abdhina ngalaporraghi amal fulan setiap Sennèn bân Kemmès." Ghustè Allah atanya, "Hè malaèkat, amalla sapa sè bâ'na laporraghi?" "Amalla fulan bin fulan, ya Allah." "Anziru hadaini hatta yastaliha." "Tangghungkan, engko' ta' narèma amal jârèya." Arapa? Karna orèng jârèya sokor bân tarètan. Laporraghi polè, yastaliha, mon orèng ghânèka damai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alladzi khalaqa minal ma'i basyara wa ja'ala nasabahu sihra. Wa kana rabbuka qadira. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi para alim, para tokoh agama, para kiai, wabil khusus salèrana sè molja, akhina fillah, Kiai Haji Ahmad Fadil, tor jhughân Kiai Haji Fathur Razi, sadhâjâ para hadir, para seppo, para anom, para handhâ tolan, para sana', sè tor jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus Sohibul Hajah, Sohibus Surur, èngghi panèka Bapak Ja'far sakeluarga, wabil khusus Sohibul Arusyain, Nanda Ilyas bân Nanda Halimatus Sa'diyah, sè malar moghâ èpadhâddhiyâ jhudhu bhâris è dhunnya ngantos akhèratta Allah. Amin ya rabbal alamin. Para bapa', para rabu sadhâjâ samè molja. Pertama, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan langkong dhimèn asokkor dâ' ka Ghustè Allah. È pagi samangkèn kalabân èdhi, kalabân kamoljâ'ân, kaulâ bân panjhennengngan bisa hadir è ka'dinto tempat kalabân sehat wal afiyah, ta' laèn kaulâ bân panjhennengngan ngèstowaghi bhunga karna kabhunga'an tarètan bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, èngghi panèka Bapak Ja'far sakeluarga. Anapa ma' bhunga? Karna Pak Ja'far ampon lastarè menikahkan putranya demi menjalankan sunnah bân syariat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabil khusus, nikmat iman, nikmat Islam, tor nikmat èpalanjhâng, èpadâpa' omor kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka bulân mangkèn, èngghi panèka bulân Dzulqa'dah. Malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan kabbhi èpadâpa' polè dâ' ka bulân Ramadan taon bhâkal dâteng. Mandhâr moghâ ghi' èpadâpa' ka bulân Syawal taon bhâkal dâteng. Sè ajâwâb amin dhâr èpadâpa' ongghu. Sè ta' nyaot amin mandhâr moghâ jhâ' ghi' malem. Mon fèr-fèran bhâi, pon. Mon adu'a bhâreng kanto malè èkatarèma bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat tor salam ngèrèng kita atorraghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau Sayyidul Amin, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, sè bânnya' aparèng pètodhu langkah jalan nojjhu dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi panèka jhâlân sè ampon pernah dilalui oleh para sahabat pendahulu, oleh para ulama, para aulia, para ghuru bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, sehingga kaulâ bân panjhennengngan èarep bisa ngalewatin jalan yang ampon dijalani oleh para ulama, sehingga kaulâ bân panjhennengngan kèngèng ridha dâri Allah bân kèngèng syafaat dâri Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para bapa', para rabu sadhâjâ sè samè molja, dhân kaulâ ta' jhâng-lanjhâng. Saongghuna ka'dinto bâdâ Kiai Haji Ahmad Fadil. Ma' èobâ ka bhâdhân kaulâ. Ghi pon abdhina ghun coma madâpa' dhâbu dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pernah aparèng èlmo dâ' ka para sahabat. "Salasatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun." Bâdâ tello' parkara sè serius dhâddhi serius, bân paghâjâ'ân dhâddhi serius. Napa tello' parkara ka'dinto? Ghâjâ'ân bisaos dhâddhi ongghuwân, napa polè ongghu'na jân dhâddhi serius. Sè partama èngghi panèka an-nikah. Ka'dimma Nanda Ilyas? Kamantan lakè'. Keluar, Cong. Cè' la marè akad bâri' ghi' along-polong malolo neng kamar. Ilyas, keluar. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, salah satu di antarana èngghi panèka pernikahan. Jhâ' èn-maèn ka nikah. Jhâ' èn-maèn ka kabin. Mèlana ghulâ bân panjhennengngan sè ampon lastarè di akdun nikah, jhâ' pang-ghâmpang ngoca' nikah, jhâ' pang-kompang ngoca' akabin ka orèng binè' laèn. Karna ta' sakonè' bhârâng aghâjâ' ghânèka dhâddhi ongghuwân. Ta' sakonè' orèng anikah akabin nèka ghârâ-ghârâ jog-gojlokan. Sè lakè' ègojlokèn bân sè binè', sè binè' ègojlokaghin bân sè lakè', èdhu-judhuwaghin, akhèrra dhâddhi ongghuwân. Sapanèka jhughân Mas Ilyas nèka, kaulâ yakin, asalla aghâjâ' ghânèka dhâddhi serius ongghu. Nèka ngonjhâng undangan. Empèyan, sèyan. Mangkana empèyan neng lowar, ngghi. Jhâ' lon-kellon malolo è dâlem. Jhâ' la sawal bâri'. Neng kalowar, neng lowar. Malè undangan nèka onèng kabbhi ka empèyan. Pon, jhâ' aghâjâ' ka nikah. Mangkana Ilyas nèka pon èakad bân Nanda Halimah. Sènga'. Mon katemmo randhâ raddhin, jhâ' ngoca' kabin kok, bânnè. Kabin kok, bânnè. Lah, dhâng-kadhâng dhâri ghâjâ' dhâddhi ongghuwân. Sè nomer dua, at-talak. Cerai. Tolak ka'dinto bâdâ ta'rid, bâdâ tasrih, bâdâ kinayah. Conto sè kinayah. Ilyas atokar bân sè binè', sè binè' atokar kèya, peggel ka Ilyas. Pas Halimah nyaot, dhâri sakèng peggella, "Engko' bhusen ka bâ'na la, Mas. Molaè satèya engko' tolong ko' iyâ, pèsa ko' iyâ, Mas. Engko' sudah muak, jenuh, bosan, ta' kowat engko' aromah tangga bân empèyan. Molaè satèya engko' pèsa ko' iyâ, Mas. Engko' mènta pèsa engko'. Ghân satèya engko' pèsa engko'." Pas Ilyas nyaot, "Iyâ la." Sè binè' mènta èpèsa, pas sè lakè' ngoca', "Iyâ la." Dhâddhi ta' dhâddhi? Dhâddhi ta' dhâddhi? Dhâddhi. Sè lakè' ngèstowaghi nèka nyamana tolak kinayah. Sènga' ngastètè. Padahal sè lakè' coma ngoca', "Iyâ la." Bâdâ polè conto sè tasrih. Tasrih nèka terang-terangan. Ilyas cè' mangghellâ ka Halimah. Dhâri sakèng mangghellâ pas ngoca', "Molaè ghân satèya èpèsa bi' engko' bâ'na. Molaè ghân satèya engko' mèsa'a bâ'na." Nah, nèka terang-terangan. Sènga' jhâ' sampè' aghâjâ' dalam kalimat tolak. Bâdâ polè sè nomer tello', rujuk. Nèka indana Islam. Tekkan rèng lakè' bân rèng binè' sè ampon diakad pon apèsa, ghi' bisa rujuk. Demi menjaga hubungan rumah tangga. Mèlana ghulâ pessen ka Nanda Ilyas, empèyan sebagai rèng lakè', sènga' pemimpin dalam rumah tangga. Jhâ' sampè' ta' sabbhâr. Rèng lakè' rè kodhu kowat, atèna kodhu dhâlem, kodhu jembhâr, jhâ' ngamokan. Karna mon rèng lakè' ngoca' pèsa sakalèyan, dhâddhi. Mangkana Nanda Ilyas, ghulâ sen-pessenna, jhâ' sakè'an atè ta' ollè. Rèng lakè' ta' ollè ngambulân. Mon rèng binè' nèka tadâ' carètana rèng binè' ta' cerèmè. Èngghi ta' èngghi? Sè nyamana rèng binè' nèka cerèmè. Ta' bisa èbhântaè. Èbhântaè rèng lakè' amèl-mèl. Coba nèka urusan perdapuran, sabâ' neng SMA-an kanto. Mon ta' ènger, nèka ta' ngèdhing kasa'an nèka, palèng bâdâ è budi nèka. Ma' dhâddhi empèyan, ghulâ sè nanggu' mik nèka, neng roma sè acerama laèn. Ghulâ yakin, Ra Fadil nèka kan jago ceramah. Dâpa' neng compo' sè nèka kèya sè acerama sè binè'. Rèng binè' nèka ta' bisa èbhântaè. Mangkana mon rèng binè' pèk-ngècèpèk malolo, carana coma duwâ', Yas. Pertama maso' kopèng kanan, sè kalowar, sè nomer duwâ' èpakalowar ka kopèng kacèr. Jhâ' èpamaso' ka atè, Cong, yâ. Mon èpamaso' ka atè pas bân mangkel, puh, tanang bân rajâna nga' rèya. Arè mon ngantem Halimah rè adâ' nongngep rè. Minta tolong, ghi, rowa prinsip moso bi' rèng binè'. Mosona colo' ghânèka kopèng. Dhâddhi, empèyan mon notopa colo', carana dâ' remma. Jhâ' colo'na sè totop, tapè kopèngnga. Aman, yâ. Sapanèka jhughân bi' tatangghâ. Nyamana tatangghâ masè bâdâ sè iri, kan, ghi? Bâdâ sè dengghi. Empon jhâ' kèdingngaghi. Mon bâdâ colo' sè abâ' tanga' ghânèka, jhâ' notop colo'na orèng, totop kopèngnga bèrès apa? Sabâb orèng mamaso'aghi masalah ka dâlem atè ghânèka bâdâ duwâ' kamongkinan, bisa emosi, bisa mokol ka binè'. Otabâ nomer duwâ', mon Ilyas setiap ngècèpè ka binè' èpamaso' ka atè, Ilyas ghânèka bisa matè dhâ-ngodâ. Rogi bân, Cong, mon matè kaadâ' bân binèna alakè polè. Ayo, nyaman ta' nyaman? Nah. Bânnya' sè èdhântè', "Kutunggu jandamu." Iyâ. Janda semakin di depan, jadi ya. Sampè' èlaguwaghi, "Janda yang mana? Janda yang mana?" Adâ' parabân èlang kabbhi, jadi ya. Pas ngoca' sè janda, "Mon engko' sè adâ', adâ' parabân ta' mèlo kabbhi." Nah, minta tolong jhâ' maso'aghi atè. Mon ta' matè, dhâng-kadhâng ècapo' tekanan darah tinggi. Otabâ ècapo' penyakit stroke. Èman, rèng lakè' ta' ollè ngamokan. Sè nomer duwâ', setel kopok. Ella jhâ' ngèdingngaghi. Onèng, yâ, setel kopok. Nah, kèng engko' minta tolong, jhâ' pok-makopok malolo, bân. Dhâggi' pas è roma tadâ' kopi, tadâ' bherrâs, tadâ' ghulâ, papok-makopok malolo. Yâ, mon ta' èontallaghi sè nyaman sobbhulughân ngene. Nah, nèka kunci. Yâ, pokokna sè penting harmonis. Jhâ' yus-serius dalam rumah tangga. Sè pertama, Rasul cuma memberi garis bawah. "Inna abghadal halal indallahi at-talaq." Mon pon rèng lakè' bângal ngoca' abinè menikah dâ' ka rèng binè'. Ingat, garis bawah. Saongghuna bâdâ parkara sè halal tapè palèng èkabâji' bân Pangèran bân Ghustè Kanjeng Nabi. Napa? At-talaq, pèsa. Minta tolong jhâ' sampè' pèsa, Cong, yâ. Ilyas, akabina sanapa kalè? Satu kali. Ongghuwân. Sènga' ollè sataon bâdâ laèn, Man. Jujur, tojjhuwân akabin abinè bân apa? Tojjhuwân. Ibadah. Ibadah. Ibadah sè dimma jârèya? Iyâ, ma' cè' lècèk. Iyâ, ngoca' ra, terro kataowa rassa nyaman. Iyâ, iyâ, bânnya' ghâllu teka-teki. Nah. Mon pon onèng karassana nyaman, ngoca' nah, nambâi sokkor sanèka. Iyâ, ibadah, ibadah. Ngikuti sunnah Nabi. Sènga' sunnah Nabi, abinè duwâ', tello', empa' rè sunnah Nabi ghi, yâ. Macem-macem, kan. Minta tolong ghi, jaga jhâ' sampè' apèsa. Sebab mon apèsa pas andi' ana', sè rogi ana'. Ilyas apèsa bân Halimah, Ilyas nyarè binè polè, marè masalah. Halimah nyarè lakè polè, bèrès masalah. Tapè ana' sakè' atèna ta' marè seumur hidup. Anapa polana? Eppa' bân embu'na apèsa. Mangkana Nabi nèka cè' pegghella, Ghustè Allah ghânèka cè' pegghella, bahkan mon bâdâ sè apèsa, aras nèka bergoncang. Malaèkat nèka acarèta bân sakancana sè laèn, "Fulan bin Fulan apèsa, Fulan bin Fulan." Padahal lambâ' akabin akad nyebbhut kalabân nyamana Allah. Sènga' jâgâ. Dâremma carana sopajâ ta' apèsa, Ghustè Kanjeng Nabi pon mator, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah faqad istahaqqa wilayatal." Sapana orèng sè anikah, èngghi panèka kamantan lakè' binè', wa ankaha lillah, èngghi panèka rèng seppona bâllina, sè akabin, sè makabin, sè anikah, sè manikah, nèka niyat murni karna Allah, bânnè karna kaghântengan, bânnè karna karaddhinan, bânnè karna dhunnya. Napa can Ghustè Kanjeng Nabi, ongghu-ongghu orèng ghânèka ollè partolongan dâri Allah. Mon pon karena Allah, pernikahan nèka ollè pertolongan dâri Allah, muncul pertanyaan, "Kiyaè, terros pernikahan kadhi ponapa sè ta' ollè pertolongan dâri Allah?" Pernikahan yang berakhir kalabân perceraian. Saongghuna pa'-bapa' sè hadir mangkèn, pola mè' bâdâ, akabin pas apèsa. Nèka ongghu-ongghu perceraian yang menyebabkan berakhirnya pernikahan, nèka dikarenakan pernikahan yang tidak mendapatkan pertolongan dari Allah. Tapi bukan berarti terus perceraian dilarang. Perceraian tidak apa-apa dilakukan, tapi ada catatan, ada sebab. Mangkana Imam Ghazali adhâbu, "La tankihu minan nisa'i bisittatin." Jhâ' kabinè rèng binè' sè andi' ennem sifat parkara. Napa? Sè partama, inanah. Kedua, mananah, hananah. Sè nomer duwâ', tello', mananah. Sè nomer empa', hadaqah. Sè nomer lèma', syadaqah. Sè nomer ennem, barokah. Nèka mon bâdâ rèng binè' sè andi' ennem sifat nèka, sènga' jhâ' kabinè. Bahaya, rawan. Kebanyakan mon andi' binè model nga' nèka, ta' bhâkal abit. Ketika bâdâ unsur dâri ennem sifat nga' nèka, ta' napa rèng binè' ghânèka èpèsa. Cuma tadi ada garis bawah, kalau bisa hindari perceraian. Tapè mon bâdâ ennem sifat dâri rèng binè' sè èkaandi' rèng binè', maka ollè èpèsa. Napa inana? Conto rèng binè' sè senneng mangello. Nè' sakonè' ngello, dhu ka cè' seppèna. Engko' molaè akabin bân ma' ta' nemmo senneng sakalè. Iyâ tèghâr cè' koros. Nè' sakonè' suka mendramatisir masalah. Bhârâng kènè' dhâddhi rajâ. Pas èkabâlâ ka rèng towana, èkabâlâ ka tan-tarètan kabbhi. Kalau dia menikah dengan laki-laki tidak pernah bahagia. Padahal sobung la, nèka nyamana rèng binè' inana. Bâdâ polè rèng binè' hanana. Sapa rèng binè' hanana? Seorang perempuan yang membanding-bandingkan kebahagiaan dirinya dengan orang tuanya, dengan suaminya yang sekarang. "Mas, engko' lambâ' bi' eppa' embu' ta' pernah èberri' ngakan nga' rèya. Ma' ghân satèya rèya engko' alakè bân-bân èberri' ngakan nga' rèya. Eppa' embu'na soghi, pas alakè bi' rèng malarat, pas èdhing-bhândhingngaghi." Nèka nyamana hanana. Bâdâ polè nyamana manana, sèra manana? Manana ghânèka orèng binè' sè tahbib, suka mengidam-idamkan suami orang lain. Oh, nèka rèpot mangkana. Mon parlo apolong bân sè lakè', sè bâdâ neng bâjângnga rèng lakè' ghânèka. Oh, bahaya. Bâdâ polè napa syadaqah. Sadaqah ghânèka rèng binè' sè senneng abhâlânjhâ. Ngabâs dhin kancana ma' lebur, terro mellèya kèya. Senneng ghu'-negghu' dhin kancana. Mola senneng terro èkaandi' kèya. Nèka biyasana rèng binè' ghânèka poros. Mangkana Sayyidina Ali adhâbu, "Syarru khisalin lil," bâdâ tello' parkara, salah satu syarru khisalin. Tapè khairu mina fin nisa. Bâdâ tello' parkara sifat sè jhubâ' èkaandi' rèng lakè', tapè tello' parkara ka'dinto bhâghus èkaandi' rèng binè'. Napa sè partama? Sè partama èngghi panèka sombong. Rèng lakè' sombong ta' bhâghus. Tapè mon rèng binè' sombong mapan. Arapa rèng binè' sombong mapan, ta' ghâmpang èghudhâ rèng lakè' laèn. Dhâng-kadhâng rèng lakè' kan bâdâ mon rèng binè' lèbât, "Cewek, cewek." Mon la ngèsè rèngèngan nèka bahaya. Mèrèya polè. Tapè mon ngo'-moro-ngo'-moro lo, mapan. Sè nomer duwâ' napa? Al-bukhlu. Rèng lakè' cerrè', brikèng, meddhit, ta' mapan. Ta' mapan rèng lakè'. Tapè sabâ' jhubâ'ân sifat kaandi' rèng lakè' cerrè', mapan èkaandi' kaangghuy rèng binè'. Mangkana Halimah cerrè' ta' arapa, ya. Bisa ajâgâ pèssèna sampèyan, ya. Mon sampèyan poloman, ya, cerrè'-cerrè', kèng sènga' jhâ' sampè' mèrè ka rèng binè' laèn. Ghi' paloman pas polana rèng binè' rè palèng senneng ka rèng lakè' loman. Enga' Pak Ji Fathur Razi, loman. Neng kasah sanèka, kasah sanèka, ta' onèng sanapa ghânèka. Kèng kaulâ ta' acarama ka Kiai Haji Fathur Rozi nèka. Pènter ghâllu kènè. Ghânèka ghi. Nah, dhâddhi bâdâ polè sè nomer tello', napa? Penakut. Rèng lakè' penakut ta' mapan. Masa' rèng binèna èghudhâ rèng lakè' laèn, tako'an. Kacobâ tako'an. Kan kabâlik kènè. Sè binè' entar ka jeddhing tako', sè lakè' lebbi tako' polè, enjâ' rabân. Arè kan padâ bi' bhândhu, rèng lakè' tako'an. Rèng lakè' tako'an ghânèka ta' lebur. Nèka andi' sifat rèng binè'. Tapè mon penakut èkaandi' rèng binè' mapan. Mangkana mon Halimah tako'an, ghâmpang. Mon èajhâk lem-malem tandhâ, ghâjâna kamar patè kabbhi. Au, ya, iyâ. Conto, rè, conto. Nah. Rèng binè' mon la tako'an, mon terro mesra ghâmpang. Ko' tako', ko' tako'. Andi' bârâ cobâ dissa masè ghellâ'. Langsung aghellâ' nèka. Nèka conto, conto. Mon rèng binè' penakut nèka mapan, tapè mon rèng lakè' penakut nèka jhubâ'. Pon. Rèng binè' nèka sèttong sombong, kedua medhit, sè nomer tello' napa? Penakut. Bâdâ polè, napa? Barokah. Barokah nèka rèng binè' senneng adhândhân. Puh. Bâdâ kamantan, tadâ' kamantan, adhândhân malolo. Sè senneng tatangghâna, sè senneng orèng laèn. Neng è romana tadâ' ngangghuy daster malolo. Sè la polong bân sè lakè' bâu bhâng mèra. Mangkana mon rèng binè' nèka pon adhândhânan malolo, kecantikannya ta' pernah asli. Mon la lontor adhân, ta' potè polè, celleng. Kèng engko' mènta tolong, bân mon ngolok binè napa ghâghâ, iyâ. Sè binè' kan potè, potè celleng. Potè. Ah, dâ' iyâ ra jujur. Mon ngolok Halimah, jhâ' nyaman. "Ya Qomarun, wahai rembulan yang bersinar di tengah malam gelap gulita." Dâ' iyâ. Puh, senneng rè, mon ta' semmès, samalem petteng. Kèng mènta tolong rèng lakè' sè andi' binè celleng. Jhâ' jur-jujur ghâllu. Jhâ' ghi' pas sè binè' koca', "Ya Hajar Aswad." Ta' ngèdhâ tèdung. Bâdâ polè sè terakhir, jhâ' kabinèn rèng binè' sè andi' sifat napa? Hadakoh. Napa? Sadakoh. Sadakoh nèka rèng binè' cerèmè. Tapè sè kaennem ka'dinto, sifat sè lebbi dimaklumi dari lima sifat sè laèn. Anapa polana? Kabbhi rèng binè' cerèmè. Dhâng-kadhâng rèng binè' cerèmè bâdâ manfaatta. Bâdâ manfaat, bâdâ manfaat. Sè lakè' abinè polè gara-gara sè binè' cerèmè tako'. Kèng mon sè binè' neng-neng malolo, ah, nèka bahaya, ghânèka. Bisa merrè du kalè, tello kalè, pa' kalè. Ghânèka ghi, pessenna dhâng kaulâ, Nanda Ilyas, minta tolong jauhin perkara yang bersifat bertikai. Mon atokaran jhâ' bit-abit. Ghi? Mon ta' nyapa jhâ' bit-abit. Bâtessa tello arè. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fauqa salasin." Haram bagi tang ommat ta' nyapa sokèr lebbi dâri tello arè tello malem. Napa ghânèka bi' binèna? Napa ghânèka bi' tarètanna karna rebbhu'ân warisan? Napa ghânèka bi' tatangghâna? Haram. Terlebbi polè tarètan kandhung. Sè rebbhu' urusan dhunnya, ta' nyapa taghâr 20 taon, terros ka ana', terros ka pèyo'. Naudzubillahi min dzalik. Mon ka dhunnyana arebbhu', ka kobhurrâ rèng towana ta' enga' sakalè. Taghâr patto kèlang saparo ta' enga'. Kobhurrâ bânnya' rebbhâna ta' enga'. Mon ka dhunnyana enga', rogi, rogi. Mangkana Rasulullah aberri' bâtesan. Ollè ta' nyapa kèng bâtessa tello arè. Mangkana mon bâdâ rèng lakè' binè', sè binè' nosos, misal ngambul molè. Dhuli konè'è, Yas, ya. Jhâ' lèbât dâri tello arè. Orèng mon pon peggel bâji' mosowan lebbi dâri tello arè, mon kamantan anyar, ta' èkonè'è alamat ghânèka pon apèsa. Sabâb ketika empèyan amosowan bân kancana bân tarètanna lebbi dâri tello arè, nèka talèna sètan kowat, pon. Karna targetta sètan ghu terakhir napa? Adawah, permusuhan. Mon pon mosowan, ibâdâna kaulâ bân panjhennengngan ta' ètarèma. Mangkana èdhâbuwâghi dalam hadis, È nalèkana malaèkat nèka ngalaporraghi amal dâ' ka Ghustè Allah, "Ya Allah, abdhina ngalaporraghi amal fulan setiap Sennèn bân Kemmès." Ghustè Allah atanya, "Hè, malaèkat, amalla sapa sè bâ'na laporraghi?" "Amalla fulan bin fulan, ya Allah." "Anziru hadaini hatta yastaliha." "Tangghungkan, engko' ta' narèma amal jârèya." Arapa? Karna orèng jârèya sokor bân tarètan. Laporraghi polè, yastaliha, mon orèng ghânèka damai. Bâdâ orèng entar ka Mekka mangkat hajji marèna, kèng ghi' sokor bi' tarètanna, dinah tekkan ngalbu' adu'a neng è Multazam. Neng-kennengngan sè palèng diijabah kana tarèk bân Padang Makmur. Pas adu'a bâkto neng è tana Arafah, lastarè dhuwur, dinah tekkan pon ngangka' tangan. Napa can Ghustè Allah? "Anziru, anziru, anziru." Ta' ètarèma, anapa polana? Kennengngan ghuru soccè, sè adu'a ta' soccè. Bahkan bhâjângnga kaulâ bân panjhennengngan ta' ètarèma, ca'èpon Rasulullah bâdâ tello' bhâjâng sè ta' ètarèma. Sèttong, bhâjângnga imam sè èkabâji' ma'mumma. Mangkana mon mèlè imam panyaman, apa polè bâkto tarawih. Jhâ' bit-abit. Lu sabar, "Abit, abit, abit." Arè sè ghâbâyân ngo'-ngo'an. Akhirnya bhâjâng ta' ètarèma. Bâdâ polè bhâjângnga binè sè dhârâka ka lakèna. Bâdâ rèng binè ahli tahajjud, bâdâ rèng binè ahli duha, kèng bângal ka lakèna, ta' ètarèma bhâjâng. Sè nomer tello', bhâjângnga ommat Nabbhi Muhammad sè sokor bân tatangghâna. Mon sokor 10 taon, bhâjângnga ta' ètarèma 10 taon. Nèka sè èdhâbuwâghi Nabbhi, solat. Mon pon okoran ibâdâ bhâjâng ta' ètarèma, berarti pasana empèyan ta' ètarèma, zakat fitrana empèyan ta' ètarèma, gara-gara empèyan kalowar dâri Ramadan sampè' ka Syawal ghi' bâdâ sè sokor. Karna bhâjâng ghânèka koncina ibâdâ. Okoran ibâdâ kabbhi ghânèka, zakat, powasa, hajji, nèka dântè' sala sarèna bhâjâng. Ka'dinto hal-hal pokok, mator moghâ Nanda Ilyas ter èpadâmai terros. Sadhâjâ tatangghâ ka'dinto sè ghi' bâdâ sè sokor karna nèka pon kalowar Syawal, mator moghâ atèna èpabârâs bân Ghustè Allah. Mator moghâ Ghustè Allah ngalindhungè kaulâ bân panjhennengngan kabbhi, ana' poto kaulâ bân panjhennengngan dalam kehidupan damai, bhâjjhrâ, ontong, salamet dhunnya akhèrat. Mator moghâ Nanda Ilyas bân Halimatus Sa'diyah èparèngè katoronan soleh bân solehah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wah, kaloppaèn kaulâ. Yes. Bân terro andi' ana' soleh. Èngghi. Bâkto nyocco dâ' remma, bân? Baca apa? Lupa. Lupa, Bi. Hah? Bân maca apa, bân? Ndak langsung. Ya, baca dâ' remma sih. Ya, mantap, baca, baca. Ongghuwân. Iya. Coba du'ân coblosan dâ' remma. Du'ân coblosan. Baca tiga. Doa coblosan, ya. Halimah nèka ana' yatim kaulâ. Nèka èdingghâl rèng seppo lakè'en. Dhâddhi sè ngakat abdhina. Kèng kaulâ kaloppaè ta' ngajhâri du'a kèng nèka. Puh, èpadâ remma tang ana' jârèya. Nah, ya. Mau, anu, diajari doa langsung dari Rasulullah. Tapi syaratnya dibaca sebelum nyoblos, ya. Ca'èpon Rasulullah, mon maca du'a ghânèka, pas diizinkan oleh Allah jadi keturunan, insya Allah keturunan ini sulit diganggu setan. Sampai hari kiamat. Jhâ' sakèng èganggu setan, bânnya' salamet. Doanya pendek dari Rasulullah. Mau diajari? Ya? Diikuti. Langsung hafal ya. Pelan-pelan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismikallahumma. Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Doa apa? Aro nyaman du'a tèdung. Ngajhâk ka tèdung, Bang. Allah, sè sala maca du'a. Mon pas maca du'a tèdung, pas nanti adâ'-adâ', tèdung malolo. Dhâddhi mon bâdâ neng mosolla, na'-kana' ngajhi, lako tèdung malolo, lambâ' sala maca du'a. Ngetes cuma. Cuma ta' kerja serius, coba. Ta' kerja baca du'a, ta' enga'. Nah, ayo, dikit, terakhir. Ini dah, ini doa Nabi dah. Ngetes, ngetes. Allahumma. Jannibni. Jannibni wa jannibisy syaitan ma razaqtana. Allahumma jannibni wa jannibisy syaitana ma razaqtana. Allahumma jannibni wa jannibisy syaitana ma razaqtana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, dâ' iyâ. Kèng mènta tolong takbir jhâ' nyèng-ranyèng. Jhâ' kèdhing eppa'na. Ah, ma' èkorban Halimah nè. Polè èsombelli ya. Ah, jangan lupa takbir ya. Takbir itu mengusir setan. Kèng jhâ' nyèng-ranyèng. Mè' pola Pak sapa? Pak Ja'far ngèdhing. Po ma' nyombelli neng kamar. Èsombelli. Pon saka'dinto pamator abdhina, malar moghâ manfaat. Kurang lebbina nyo'on sapora sè ta' mangghi bâtes. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.